Ati turi mu kwindwi turi mu kwindwi turi mu kwezi kwindwi ngira itariki 2025 20 menga itariki nawe nta tariki wibuka nkanje je nibuka itariki ya rendezvous y'ikiraka gusa umwana nka jewe tanubwanwa afise bankenishije ndise w'umuntu ise w'umuntu akuze naho nyene tunabashimira cyane kuko hari abantu badatahura agaciro ka mwebwe abantu mamu menyesha ibintu by'amakuru mufise agaciro kanini kandi mufise akamaro kanini mu gihugu ibaza ashobora gusanga umuntu w'urubosi n'imburujwa bamukenishije ari umuboyi ari ahantu atarazi yuko hariho umuntu ashobora kwenyanyura amasanamu yitwa Benjos abamumenye abantu rero bakora imanza bashaka amasanamu meza Benjos niwe muntu akora amasanamu meza twebwe bino bintu tubikora tubikunze tuvyiyumvamo ukumva mengo urafise motivation yo kuba wobikora sivyo rero wumvise ako gatima ko kumva ko kuba wobikora mes chers amis tugerageze twige gira repetition kenshi ku buryo bwuko wewe uri imbere ya kamera urazi kushobora gusanga scene y'umunota umwe muyikoze hafi y'iminota 30 hafi y'isaha yose je kuri ndagoresha Instagram ubu ndiko natangura kugenda shira ku dukorwa tumwe mba nakoze nkoresha izina rya Benjos Godwin Reka tubaramutse cyane abakunzi bo kuri Burundi aho muri hose nibaza kumeze neza kandi mushimana nico gituma tubanguka cyane tukabanza tukabaza kumeze neza kuko iyo muri amahoro natwe tuba turi amahoro twishimana namwe mu gihe mumeze neza ego kuri mukuru ya mbere no senga revisi ko bisanzwe abashikiriza ibiganiro kuri Burundi na cyane cyane ko uno munsi twabazaniye uwo twakwitwa incuro ya mbere kuri Burundi no kwibaza ko ari umuntu novuga ko mushasha mu bwami bwa Burundi ariko byinshi turabivugana buke uno munsi ngira ni kugura imiryango hama haba mu rugo ego reka tumwakire aciyongera idondere mu ncamake abari kuba dukurikirana kuri Burundi turabakiriye cyane murakoze cyane abakunzi ba Burundi kunyakira mu bwami bwanyu ego muraho mumeze neza turashima Nyagasani ego n'abantu atari bakenya n'abantu atari bake ni benshi urashobora kwidondora ariko adukurikirana kuri urubuga rwacu ego nta kibazo ku mazina abanzi nka Benjos Godwin ariko ku mazina y'abavyeyi ni Musavyezu Benjamin none iryo Benjos ryo bajyavuye muri Benjamin canke bimeze gute ego ba Benjamin kenshi bakunda kutwita Benjos ego cyane gose ego tutaraja kure imbere yuko tuvuga byinshi tubanza tukabaza ni giki cyabaranze mu buto bwanyu kuvaho muciriye ubwenge mu bijyanye n'iki uno musi umuntu arakura hakaba hariho utuntu tumwe avuga ati hari utuntu ntazibagira mu buzima akavuga ati nkiri muto nakora ibi nakundi ibi ariko ubu siko bimeze jewe nkiri mutonya kuko nakuriye muri famille senga narumva ko mengo nzoba wihebeye Imana nk'umupadiri dufate ego maze gukura nkacu ubwenge hagenda mbona ko ibintu bigenda bimera harageze numva ko mengo nzoba nk'umuririmbyi maze gukura kandi nkumva ko nzo kwiga amashuri menshi kabisa ashoboka hagira ikindi gihe numva ko byo kuririmba n'ibiki mbwa amashuri yoyo narize makenya kandi n'ubu Imana ibifashije mu harya no bandanya nayakurikira ariko byo umwihebera Imana kuba umuririmbyi nabandi bishira ku ruhande nisanga muri videography photography ubu akaba ariho niko ndabarizwa kitabujije yuko neje nshobora kuba niko ndabarizwa handi ego murakoze cyane uvuze rero photography ni kenshi abantu babidogera mukunda gufotora abakobwa ntimuduhe ifoto kuko birakunda kuba
bipfa kuki komenga nakantu ha photographe bose bagenda bahuriyeko urabona sinovuga ngo niko biri totalement kuko urabizi yuko abakobwa bari mu bantu bakunda amafoto cyane sivyo kandi urumva umuhungu n'umukobwa ujye umuntu ashiruka ubute mu gusaba ikintu akeneye umukobwa arashiruka ubute mu gusaba ikintu akeneye ivyo ndibaza bakunda kubibona kenshi nkiyo muri kumanza hakagira wa mwanya uvuga ati abashaka bose kwifotoza cyane muri doti ubona abakobwa baziye rimwe bose mu gihe umuhungu abakisha yicari hariya mu gakoti kiwe cyangwa mu gashati kiwe fresh kandi nabo bashaka kumufotora ego mugabo umukobwa wewe ashatinyuka ubwo nyene photographe fotora umuhungu aracari hariya narasaba ngo umufotora kandi agusabye ni mako cyumufotora sivyo ni maka uco mufotora umuhungu mu gihe atinya gusaba umukobwa wari karasaba sivyo umuhungu yaza kugusaba ugasanga umukobwa yamurushije pressure mu gusaba cyane gose ni uco ufotora sivyo ucimenga umufotora bakobwa gusa kubera ko umuhungu ntiyasabye umuhungu ntiyasabye yatinye kandi urumva nubwo asaba aza fotora n'umujinya mwiye ntabwo ari romantique oya mugo yo show photography show fotora fotora n'uyu urumva ngaho byisha bigenda gute biba bigoye cyane urashobora no kwangarika kumufotora urashobora no kwanga kumufotora kubera none kukubona mengo nagasuzuguro ubwati n'umuntu akasuzugura samahera agira ampe nyine fotora biba bitoroje kuko na cyane cyane tuje tutangura kuyumvira nabi ngo cyangwa abakobwa siko biri kuko ushobora gusanga photographer ya foto n'abakobwa nabanga cyangwa ni foto nazingaye amaze kuzimuhazi ya foto nta kindi kiri inyuma yabyo yego sivyo oya ariko usanga batasubira no kuvugana muheruka muhana za foto gusa nazi guha wazima okay merci sawa d'accord murakoze cyane ego twari turavuga ku bintu bya photography turavuga no dusimbira ku bintu bya videography bigenda gute ibi bintu bifatanye byose ko na cyane cyane abari ibintu babitandukanye ariko biba bifitaniye isano gatoya sinzi ko ibi bintu ushobora kubikorera icyarimwe mu gihe wowe wapatanye nk'urubanza cyangwa wowe wapatanye ikindi kintu ukavuga ati ko ushobora gupatana gukora gufotora no gufata video byose ukabikorera icyarimwe ivyo bintu birashoboka ivyo bintu nibikunda ni ya migeri ibiri datereka kuko mu gihe uri kurafata video hari ifoto usanga yagusize kandi mu gihe uri kurafotora hariho video usanga yagusize oya niyo mpamvu rero iyo bishitse bikaba nkuko ureba umuntu aza kugufasha kimwe akagufasha gufata foto cyangwa gufata video mu gihe nawe uri kurafata foto muri byo byose uko ari bibiri wowe nk'umuhinga muri byo bintu ni cya kintu kikorohera ukavuga ati nico mfise mu bumenyi cyane gusumba iki je no vuga ati kweri Imana ishimwe byose yarabimpaye mu bushobozi kandi byose niko ndabikora mba ndumva ndi yareze kabisa ego mugabo videography kabisa irangyohera cyane gusumbya photography byose ndabikora kandi ndabishoboye bivanye n'ivyo maze gukora nkabibona ko akari fresh kandi ndabikora byose mugabo videography ni sawa irangyohera cyane gusumba yego ni kenshi dukunda kubaza hano kwa runo rubuga rwacu uri muri video cyangwa se muri foto je ncambona umenga turi mu bintu by'imanza amaniversary n'amamariage n'amadote n'ibindi ariko nkaca mvuga ati wowe uri no muri filme y'u Burundi ntago uraronka ikiraka cyo gufata filme uvuga ati iyi filme yose ni nayifashe nk'umukameramani nongera ndayigirira montage kuko na cyane cyane runo rubuga rwacu ruhagaze cyane ku bintu bya filme cyane sinogenda ntibabaje Burundi merci yego jewe navuga sindabitanguye kera ndabitanguye vuba ibikorwa maze gukora si byinshi mugabo ivyo maze gukora birahari kandi birivugira ndamaze gukora filme ya Uchawi na Nguvu za Mungu yose iri mu Giswahili iri kuri Era 257 TV ushatse kuvuga ati reka ndabiko bimeze wo cujya gusimbira ukaraba nta kibazo ibikorwa rero ndiko ndakora ubu nivyo byinshi ego
tuvuge vya mariage canke vya film vya filime ya ivyo bikorwa rero vyinshi arivyo vyinshi uriko urakora uburya nibyo tuba dushaka gutangariza abantu novuga ati mu birindirane gishika mu birindirane gishika hari filime tuko turakora hariho n'indi kandi nimirije gutangura gukora nawe nyene kandi zose Imana ibifashijemo nshaka ko zizoza ari za filime umuntu araba akavuga ati hariho akantu kiyongereyeko ego kuko mu buzima ni byiza yuko uharanira gukora ikintu gitandukanye na kimwe wakora ejo hahise no kuba mvuze gitandukanye kiza gifise quality imeze neza kiri ku yindi level yo hejuru itandukanye ni mwari uriko ejo kurondera kwa meriwara mu buzima ni vyiza cyane dusanzwe dufise amasanamu nkamwe bw'abahinga b'amasanamu tuko turaraba amafilime ari karasohoka ubu abatandukanye n'ayasose kera umenga amasanamu biriko biraza bigaragare ko mu myaka iri imbere tuzoba turi kuri ya karise twipfuza yego nkawe nk'umuhinyanyozi w'amasanamu ni kihe kintu muri ko murakora kugira ngo muduhe ijya karite tuko turarondera mpuzamakungu ijya karite dushobora kujana filime yacu ku ma platform y'abazungu bakavuga ati karite yoja ko nato tukadandaza yego novuga ikintu umuntu aba ariko arakora gusa no kwiga ubuhinga buba bugezweho twebwe nivyo twokora kwiga ubuhinga buba bugezweho ikindi naco ushobora gusanga twebwe dufise ubwo bumenyi bwo kuba twohinyanyura amasanamu mugabo ugasanga ntidufise bwa bushobozi buturosa bya bikoresho bituzanira ya masanamu kuko isanamu biva ku gikoresho bakoresheje kuwayikoze iyo sanamu n'ubumenyi abafise rero turashobora kuba dufise ubumenyi bwo kuba twobikora mugabo gusa ubwo bushobozi sasa rero twebwe nka twebwe burya buri munsi uburi kuri informa nizihe strategies zigezeho zo kweditinga nizihe strategies ziriho zigezeho zo gushutinga nkuko rero mu ico gihe uburi kuri gugomenyi bica bisaba ko haboneka n'ibikoresho biza kuzuzanya na bwa bumenyi bwawe bufise kuko imashini yo muri 2000 uyikoreye ku montage ubu ntiworica reka n'induru ariko mwibuka ko turi mu buzima nyene babugoye kugira ngo uronke imashini kamera ibyo bintu byose bikenewe birasaba kandi n'urugendo rurerure byo ariko nibaza ko bizogenda neza oya Imana izobikora nubwo mbona ibikoresho dukoresha biza mu mafaranga y'agaciro arafu faranga giwacu naryo riguma rigira nko marimanuka amahera aduga y'agaciro Imana turabire ego cyane turi habi ego tukiraho nyene mu ico gisata ca filme dushaka kumenya ni bake mu bantu bahinyanyura mama bafata aya masanamu y'amafilme baba bafise imbuga zabo bapostinga ko ivyo bintu sinzi ko woba nawe uri mu bandi ba producteur bafise amafilme yabo bishutingira bakagira montage hama bagapostinga ku mbuga zabo canke oba uri muri babandi baba bayangaje ahantu runaka no kuvuga jewe naragiye ndarabasanga bijya bintu byo gukora dukorera abandi twe natwe tutikorera ni handi uza gusanga finally ugiye kwikangura warasizwe kuko ujya yagukoresha aza gusiga afatane n'uyundi wowe mu gihe utaciye ubwenge ukore nawe mwakajya kanyama muri kumwe ukore nawe ubikorere ugire nk'akantu kagashami uzo kwisanga atahufatiye rero jewe ndafise team yiwanje turafise na cyano niyo twashize ko niyo filme ya Uchawi na Nguvu za Mungu ya Era 257 TV niyo nkorerako apare y'ibikorwa ngenda nkorana n'abandi bagashira ku macano yiwabo ego nanje ndafata umwanya nkikorera ego cyane kuko mu buzima burya ugumye ukorera abantu cyoza kugora imbere ifoke ukora nabo wirondera kuza mu boss wiwawe cyane gose ego dushaka kumenya iyo ubwo rubuga rwanyu ruri ku filime y'Igiswahili sibyo kenshi mu Burundi
ntabwo abantu bamenyereye izo filime z'igiswahili ariko igiswahili naco kiri mu ndimi mpuzamakungu neza cyane. dushaka kumenya ni kihe kintu muri ko murakora kugira ngo turonke filime ica ku rubuga rwanyu y'ikirundi kugira ngo abarundi nabo batumve ikirundi basabane nabo. Novuga ati ikirundi zocako mugabo nobasezeranya byinshi n'ivy'igiswahili. Yego kubera iki kandi niyo mu Kiswahili dushize ko subtitles zishira mu Cyongereza kuko ikintu nagiye kubona abarundi twebwe turi abantu biadapt ako kandi Imana arakaduhaye. Umurundi ahuye n'umunyarwanda bakabana indwi zibiri umurundi usanga avuga ikinyarwanda mu umunyarwanda ntiyovuga ikirundi. Abanye n'umutanzania indwi imwe usanga zayani za kwa kweli zabaye nyinshi kandi umutanzania ntabwo yovuga ngo nukuri ntageza. Umurundi abanye n'umushinwa usanga umurundi igishinwa yagifashe ubwo umushinwa gufata ikirundi kandi igiswahili urabona umurundi aracyumva. Abarundi benshi nka 70% igiswahili baracyumva basi usanga benshi muri bo bananirwa no kuba bagusubiza ariko bavyumva mugabo bavyumva sivyo uko uvuze igiswahili kiri mu ndimi mpuzamakungu dushaka ko ibintu by'iwacu bigera kure cyane gose sivyo dushaka ko bigera kure message duko turatanga igere kure ndazi umurundi aracyumva tu utacyumva nawe nta kibazo ariko araraba aratahura. Yego na bya filime by'abazungu barabira ibihe twararabigishinwa ngo shanshwishwa chwa bayanga bataraza ngo batangure gusigura kandi filime turabyisiguye naho twararaba n'izikigande zisiguye mu kigande wese wunkwagaranye ukavyumva tu nibarabuko nyene nta kibazo bazobimenyera. Yego ariko muzomurara bamudushiramwe akarundi gatoya kugira ngo wa murundi nawe mutoya ari hasi badushizemo ikirundi tuzokina filime y'ikirundi mugabo byinshi n'ibyo giswahili tu. Yego dushaka kumenya ibi bintu bagira sous-titrage nkuko filime iri mu kirundi canke se mu giswahili bakagira sous-titrage y'icongereza hari ico byo bifasha ku bantu bo batumva ugo rurimi bakagenda basoma bijya bintu. Urabona sous-titrage zirafasha kuko iyo wakoze ibintu byiza ntiturabwa n'abarundi gusa. Urabona abatanzania umutanzania ashobora kuraba filime y'ikirundi mugabo ari kirundi gusa cyonyene tu atasutitraje ziriko haragira hano bimucanga yo muvuna n'umugande n'umukongomani abakongomani bobo menga ni gifaransa cyane mugabo nubwo ari gifaransa cyane nawe igiswahili nabo bacumva nawe cyongereza hajya izya sutitraje ukagitahura suko ngo niko ari cyuzi mugabo bivanye n'utuntu wagiye biga mishure nuko iyo ukabonye kanditse ucugatahura rero birafasha nko ku muntu abatumva ikirundi 100% yuko aravye zya sutitraje atahura icyongereza cyabimenya. Ego niba rero atari banga twitega ibindi bikorwa ryari ko mwari muvuze ati ni byinshi muri ya timu yawe. Ego twitega ibindi bikorwa ryari namba naho hari bimaze kurangira hasigaye kubiransa navyo nyene mutubwire kugira ngo tube turitegura nk'abantu babakurikirana. Ego ariko mbwira abantu ko ijya filime yabo y'igiswahili ndaza kubaha link kugira ngo ibyo bikorwa bishasha nibyajako bazabibone byoroshe. Ibindi bikorwa bishasha rero biri mu nzira novuga ati turi mu kwinda turi mu kwezi kwinda ngira itariki 2025 20 menga titariki 20 nawe ntatariki kwibuka nkanje cyane bukitariki ya rendezvous y'ikiraka gusa izindi zisanzwe ntazo nibuka. Ibindi bikorwa novuga maka mu kucenda bizoba biri hanze maka mu kucenda bizoba biri hanze kuko urumva production bisabwa ko yitondera cyane gose urayitondera ugakora ukaraba kwanza ukongera ugakosora maka tubaye ibintu byiza ariko gusa maka mu kucenda ivyo ndiko ndakora ubu bizoba byagiye hanze ahubwo mu kucenda ndiko ndapambana n'ibindi byo kubahereza mu mapati yo ahereza umwaka. Ego kugira cyo twitegura ibindi bitangura undi mwaka 2026. Ego mubishira hanze muca muza kubibwira abantu ngaha duca tubahamagara murakoze kugira ngo mutangarize abantu amakuru mashasha. Neza cyane tunabashimira cyane kuko hari abantu badatahura agaciro kamwebwe abantu mamu menyesha ibintu by'amakuru mufise agaciro kanini kandi mufise akamaro kanini mu gihugu kuko hari umuntu nk'ubu ari ahantu atarazi yuko hariho
umuntu ashobora kunyanyura amasanamu yitwa Benjos abamumenye abantu rero bakora imanza bashaka amasanamu meza Benjos niwe muntu akora amasanamu meza novuga ko je niwe mwiki gihugu je niko no mwiki gihugu murakoze cyane nibaza ko murakoze cyane ushaka kubibona nta kibazo hava bavuga ngo urivugisha canke ngo urikura shiramo twatwunyo twabamenyesha makuru urikura higa views je kuri ndagondesha Instagram ubu ndiko natangura kugenda shira ku dukorwa tumwe mba nakoze nkoresha izina rya Benjos Godwin Benjos Godwin bifatanye ego ntacyo ninabona bashize kiganiro nzokandikamo muri commentaire ego kugira ngo abantu bashobore kuba bokabona binjire mu simbira kuri Instagram cyo ubona kuri Facebook ndakoresha Benjos Godwin uco bibona ivyo ngenda nkora kuntu biba bimeze ego hanyuma nawo wankenera na WhatsApp ibiriko hari uciyibona cyatuvugana nimbundo nda kuri WhatsApp nimumvugisha kuri Instagram nyene nta kibazo cyatuvugana aho uri hose turavugana kuntu dushikirana kuko twakazi kwacu n'impunza makuru nubwo buri muri Amerika nta kibazo we ntumako cyane ncyanza cyo dukora ivyungu ego muri imbere aba bantu baba bari imbere yanyu aba bakinyi baba bari imbere yanyu bariko barakina nakaye kajambo wabwira canke simpanuro kugira ngo nabo bisange mwabino bintu bisange nabo tutabashize inyuma kugira ngo bamenye ikintu bashobora guhindura canke se n'imikinire yabo ishobore kuba yotera imbere ku rugero mpuzamakungu ego ndabashimira cyane ku cyo kibazo kuko ni kibazo nibacyumviriza bakagikurikiza inyishu yacu bizobafasha cyane bizonadufasha yuko dusanga ibikorwa ko turakora hano bishobora kuba vyorabwa hariya bakavuga ati wow ikintu je nobwira aba bakinyi aba bakora amafilme bakitinga twebwe bino bintu tubikora tubikunze tuvyumvamo ukumva mengo urafise motivation yo kuba wo bikora sivyo rero wumvise ako gatima ko kumva ko kuba wo bikora mes chers amis tugerageze twige bikorwa gute sivyo twenyene bwiwacu twironderemwo ubundi bushakashatsi mbega bikinwa gute kuko wowe uyumviriye gukina ugashigenda n'ahandi uzogenda ugasanga uri kuragira ibintu bitari ku murongo sivyo ugire repetition kenshi kuko umenya abantu bariko barakuraba n'incabwenge sivyo urashobora kubona umuntu yarigirishije aha uri kurakina sivyo uri kurakina n'amaranga mutima yabo uri kurakina bya bintu babamo uri kuvuga barabizi kugusumvya sivyo gerageza wige mbega nuko actinga gute sivyo aba bantu bagira bapanga abantu baza gukina mu mafilme nagira ndakivuge kandi ndagishimitseko bakosora iki kintu kizobafasha cyane kwihenda kuri casting sivyo kwenda kuri casting gute ibaza ashobora gusanga umuntu w'urubosi n'imburujwa bamukinishije ari umuboyi urumva bamukinishije ari umuboyi umwana nka jewe tanubwanwa afise bankinishije ndise w'umuntu akuze naho nyene sivyo bankinishije ndisokuru w'umuntu kubera ko banyambitse ikoti n'inkofero y'abazehe bace bankinisha ndisokuru w'umuntu mugabo umenye ijya muntu ari karanda nkaze ontoya ubasi sokuru w'umuntu sivyo abakinyi baba filime ndundi hari ukuntu usanga umuntu kubera ko yanditse filme kubera ko yumva filme ni gwiwe ashaka gukina ya role y'umu acteur principal avuga asanga acteur principal ni wa muyaya dufate cyangwa ni wa muzamu wo kuri portail sivyo usanga umuntu yayanditse ivyo bintu nibimusa muga ko ari byo ashaka gukina akaba ari byo akina ako kantu kazohinduka gute kunzi kari mu bantu benshi kabarimo rero ni bagahindura afata amahera yiwe je ko ari amahera yanje wewe ntaco ngo nije mba amahera ni gwawe ngo nije mba ibi sivyo ngo ni amahera ni gwawe filime ni iwawe were bukine role ijanye n'ivyi wawe nubwo wowe ari yo guca bakwica ubwo nyene mu sene ya mbere nta kibazo muga filime ni gwawe ivyo ja kuri channel yiwawe amafaranga azovamwo na yiwawe kandi uwo ushaka ki ikintu cyo kiba professionnel
umuntu akiravye avuga ati ikintu kirapanze emera ubigira uko nyene uyu muntu n'uyu biracana ukina ibintu bisa nawe umuntu mwiki kibanza arimo ni sawa sivyo ukina ibintu vyiwawe nivyo vyiza urumva tugende twige tugire amarosheshe mbega nokina gute ko bampaye role ya gute nokwitwara gute nobikina gute gira repetition kenshi ku buryo bwuko wowe uri imbere ya kamera urazi kushobora gusanga scene y'umunota umwe muyikoze hafi y'iminota 30 hafi y'isaha yose kuko uwo muntu akarakina ibintu bitari gwiwe nibimurimwo urumva subiramwo oya hano subiramwo akagena umwanya ugafa kuvuga ati basi tunakunda ni fresh kumbe si fresh yahandi uzosanga oya nitwe twikira ibintu by'iwacu kubera yuko nitubipanga neza ako kantu ndakumvise frère ico kintu ndagichimise ko kuko niyo erere maze kubona mu mafilme menshi y'abarundi aba bose mubona ngo naba professionnel ngo nabaki bose mwemera hano mu Burundi iyo erere barayikora urazi ko mu bindi bihugu umuntu ugasanga umunangana nkuko niki umukinishije ari umukozi ari umuyaya urazi ko mu bindi bihugu umuntu ashobora gufata amahera akaba irondera abantu izina giweriza ko hajya mu ntuzenya mu ntuzenya muri mu titles bagashira ko naka yashizemo umufungo filime ni gwiwe ico kintu nciye numva umenga nico kizima namba bagukeneye ujya muntu castinga akaba ari wakubwira ati hariho scene nshaka kuzo uri kurakina filime ya action gutera umugere ntushoboye rondera umukaratiye kumuha amahera muhana akazi atera umugere mwiza kujyo ko washiramo amahera gusa wewe wipower ukiri ibintu byiza biri ku murongo birasaba ibintu ko bitugira akazi kabisa tukabitahura neza cyane birasaba ko tubitahura neza cyane ego twavuze ibintu bitari bike twavuze ibintu byinshi cyane abari kwadukurikirana ngira ngo umwe wese aragenda toratora ivyiwe ego na cyane ko ubu tuvuga ko intererano yanyu tuba twikeneye ubufasha bwanyu tuba tukeneye mu buryo bwose niyo mpamvu tugerageza kubabwira ati mudufashe kuko nta muntu yishikana nta muntu yigira nkuko yabivuze umutumire wacu umuntu agirwa n'uwundi reka tubashimire cyane murakoze natwe turabashimiye gose ego nibaze ko nitongera kwakenera muzotwitaba nta kibazo vraiment tuzobana hafi ego reka nshimire abantu bose bari kwadukurikana bari mu mpande zine z'isi mu Burundi mu bihugu bibanyi abari mu bihugu mpuzamakungu bari kwadukurikirana cyane dukeneye aba boss batahura ibi bintu abamaze kubitahura babitahuze bagenzi babo kugira ngo dushobore kuva ku rugero rumwe tuje ku rundi nibaze ko tuzoguma tubagizaho amakuru abagiye atandukanye ciao murakoze cyane yego merci